te nó go seachta le. Denna sé corsíos an búg faointe agus na lagtrána na nua litríochta Gaeilge ó hús ré an Oireachtais. Tá léig sin fáil híomh gréasán an Oireachtais go fóil agus má smín le aine súl a cabh siar má smín le dinarbéis súl a cabh siar Ba bhá lom a lua freisin gur thug an tulamh Regina í Cholatán caint antrathúil ag an ócáid céine agus bhfuil an caint sin fáil comá híomh gréasán an Oireachtais. Agus ó tharla mé bheith caint an tíomh gréasán is an sin atá gach éile ólas fáil fi Oireachtas na saona na bliana seo a bheith a seoladh go hifigiúil I Gaeilge I gunda chirí I gceann ceithre seachtaina ó aniu dé céadaoin. Scríbhneoirí óga agus abí uair agus seanna bhanathe an tróna sin. Dar nói tá a lán imachtaí a gcuim déile na bliana seo agus tá súla go méid siad in ar measc. Thar ceann an Oireachtais ba bhfuil an buíochas a gháil le foireann chóir agus foireann foras na Gaeilge as a cópháirtíocht sa tionscaladh atá a ceiliúra a gcuingenacht. Dar nói tréis límid le cór atá ceithre scór bliain I mbun im lína. Tréis líam ar ceann pobl an Oireachtais le nar bhfoireann bheag dhígursach chumasach atá faoi cineireacht agus bhí stúr ceannasaí an Oireachtais maríon ní conacha as an obair mhór bhíalta go tá déanta acu I lena hócáide seo. Tuigim muid go ríomha go bhfuil maríon agus an éireann leog fíorgróthach agus faoi lán teol agus iad ag gulbhú d'Oireachtas na saona. Agus tá muid lug ag súil go mór le cruinniú le chéile I Gaeilge I gceann mísa. Míle buíochas libar fad. Omranóna, denim go gardachas leis na tithe Foilsitheoireachta agus le na mallfórna leis na Scríbhneoirí agus leis na Maisitheoirí go léir a bhain gearliste le bliana seo amach. Bhuaim chuile rá ormh I bhór cuid saoir. Go míle maith. Gur 100 míle maith a Charlaí agus inis iarm chathirlach ars na Gaeilge an talamh Regina ní Cholatán Theach os ar góid. Anna has sarum a bheith seachanacht agus tá cinse go lehas an dóin ar bhar fad a bheith lethir a ríis agus muid ócaid chóbríomhar chóspragúil agus tá muid chóbuíochttar obair atá ar bon ag Oireachtas na Gaeilge chun an ócaid seo a thuirt chun críocha dúin agus an ceileú seo a dhéanú a gine ar Scríbhneoirí agus Scríbhneoireachta na Gaeilge. Is ócaid nGradamach I seo de Foilsitheoireachta na Gaeilge trí chéile a dhéanam ceileú údar, Foilsitheoirí, Alíontóirí agus Mhaisitheoirí mar aon le dearthdóirí den chéad scá a tá luaite le gradam Foilsitheoireachta Oireachtas na Gaeilge an líana. Is túair dóchais iad do hathaí na Foilsitheoireachta Gaeilge agus léiríonn caidean ard na Scríbhneoireachta agus na Scríbhneoirí go bhfuil forbartse deanú ar chleachtaí pein na Gaeilge agus go bhfuil géir gá na scéimeanna mar seo. Níos mó na riú. Mar chaigeach an áras tá luchar arm go dachaí an faras na Gaeilge go heile agus go homlan le seo agus is element ó bhhain de sin an áíocht mar luí mairí níos luúiche an sin 7,000. Agus ar nói na gradam a nocht na gradam I Húlamáin, gradam Rex Carlo, gradam de Waldrige agus ar nói is dói eile agus I seo lé agam le óin níos luúiche agus rud nar rilum go heile agus go homlan go dtí gur luí sé héana gur dói eile seo le cefhní na Scríbhneoirí a hanig roin a chonneal chun tosaí in ar neagna agus go na glúinte a Theach. Mar a dúirú hanahinnta comórtais litreathe an Oireachtas ar an bhód ón líon 8 nócha seart agus tugann siad aitheantas agus ardan Harada luachhuir do Scríbhneoirí na Gaeilge. Chud do mhór Scríbhneoirí an chéad seo caite san éireamh Padraig MacPiris, Martin O'Kane agus nuair an Iónail a measc íorhuairtrí na go mórta seo. Am líana an trálú os tion 10 leor ar na comórtais I ga ag féchint ar na gearlastaí le ahanrod a chur san éireamh agus tréslíam an gaisce a deanta Oireachtas na Gaeilge agus ag tugra na Phortráidí Gaeilge leis na heagriachtaí seo
a nascan buana alíne agus scríbhneoireachta na Gaeilge in aon óram amháin, agus a léiríonn na féidireachtaí a halaithríonn fóram chló agus líne Deireadh agus de phobal na Gaeilge. Sa hóigh seo luam gasce le a tá curtha a gríoch ag na húdar agus ag na Foilsitheoirí atá a Gaeilge an seonacht. A chuirnáid ní tharlóg sé seo gan an cheanaracht atá deistúrú agus luam agus gón buíochas le Marín de Brún, Marín ag Bunacha, Stephen O'Morin agus Louise nGradam ó Oireachtas na Gaeilge ach go háirithe. As an fan a Fógairt sa Céadaoin sa le gurtar pan le pepper in aon chóir. Luam Brendan McCray fasta as a chomantas lamúnach gan stéanú de Foilsitheoireacht na Gaeilge. Tá Brendan na ceannarí is fudge ag obair san airneall seo, agus is a bhuiad an obair agus da dhéagrais a chuirtar go litrú bart le bríthir agus sa chais seo le cló. Tá obair is obair síl é seo do riire don na daoine seo tá luite an seohagam, agus de gach daine a tá luite le gradam Foilsitheoireachta na Gaeilge fiche dó, agus lista Phortráidí na Scríbhneoirí Gaeilge fiche trí. Am líana fasta ní mór a honrú gur ócaidir le í seonacht agus muidir aráis an bhód agus a gaideachta a chéile. Náid ní hí seo mar an Louis Stephen an sin an chéad ócaid don Oireachtas agus an ceiliúrú bre a bhí acu i gimne an chéad éile Oireachtas agus é sin an óstan an Gresham. A cé a chreidú go gurthach sé an oiread sin drús agus fonneamh na Scríbhneoireachta na Gaeilge agus tarthaí na déagraise an onneamh agus na féise sin a bhíú le breis agus céad bliana nuas. Is mór an túair sprágú é go bhheicimiid tarthaí mar seo teacht chun cinn thar phríomhse na Pandéma dónda, agus is léirú é leibhéil an tiomantais atá ag Scríbhneoirí agus ag léithrí na Gaeilge dá saothar don na halaíonna donneartú an Foilsitheoireachta agus donneartú na teanga ag gach leibhéil den tochaí. A tharaníon aird fasta heacht na halaíonna agus an taniuchu in slachtú mar chud lárnach dar sochaí. Tá chud mhaith ibre curtha gríoch le blianta fada na siidir híar chlóite agus líne, agus is cuatha dhearfachaí go bhfuil Foilsitheoireacht na Gaeilge a riamh, agus go bhfuil aird a tuairt na ceistena seo ag leibhéil an rialtais. Rud a deimhniú an líana na 300,000 bronta sa bhoisiad chláir na leor Gaeilge, agus ón phlé a rinneú ag cóchaistean na Gaeilge na Gaeltairt agus phobal lórtha na Gaeilge, agus muid ag súil le tuarascail a chodóid le Foilsitheoireacht agus le fóram cló agus líne a maihan seo. Ach inis na Scríbhneoirí agus na nGradam, a nocht bronfar Bhuaiteoirí na nGradam Foilsitheoireachta, nGradam Rex Carlo, nGradam í Thualainn agus nGradam de Bhuaildraighe, agus nGradam iad seo do leor na bliana don dhéthar óg, leor na bliana don dhéthar fasta, agus nGradam do héthar aistrithe go Gaeilge ó cheanga eile. An réimse atá an agus na féidireachtaí atá an le léithreacht agus na Scríbhneoireachta na Gaeilge chorchan cinn a thugann deiste am a daoine in eise bheith páirteachan. Ba bhfuil an Fógairdachas ó chrí a ggóil le gach daine ó bonseacu leis an sprig agus leis an bhuac fante seohainte má. Tá an dulthan cinn ag brathir amad ran feartithe agus mac is saibhaid próisis na léithreachta is turas é a cheanglíonn pobal le chéile go háirithe nar léitear lista na Jamie agus na leor agus na núdar. Le críochnú an ocht fasta seolthaí cóir a ggófart le faras na Gaeilge an chéad chéim eile den tionscadal chéamnach bhliain túil Phortráidí na Scríbhneoirí Gaeilge. Seolú céim a héin de Phortráidí go hefigiúil a míon bheitheh i a bhíle sa séideig, mar sin tá obair allmhór a go le réile seo. Tionscanamh nuálach forrásach é seo an nascan na rairc alína le Scríbhneoireachta na Gaeilge, a chruthíonn cinnal de acadamh nó de chartlan Scríbhneoirí. Agus is mór an takeíocht agus an tahantas é seo dar Scríbhneoirí ag sihrú lá in amad réimsí agus categóí, agus is léirú é fasta a bhfuil curtha a gríoch a bhríhanna thuais ach go háirithe. Is tafad iad na Phortráidí seo éhlóid na Scríbhneoireachta, a leanan Scríbhneoirí agus seanraí Scríbhneoireachta na Gaeilge ó ré na haimheochanna, ré go hádain agus go fonsí nua le téimi nuálacha an léniu atá ag teacht an tosaí fasta. Fóram aldánach é seo a thugann an spás ahananta sin don tauliacht, don taide,
don insin agus de héhrú an léon agus na scríbhneoireachta in ile omad fórum agus crochanna. Tugra a hacaíonn le tugraí agus le hobar iontas na scríbhneoirí chomáid. Tá málaúir le fasta tiltte ag an faniel Green Grafadóirí a hanig a go arbacht Bhuaiteoirí Walking, chun cuaram na Phortráidíachta a Lanúid, agus luam an seochacha Harry a Ronan Doherty, Lara Ní Bhuileáin, Sean O'Mahony, agus Críbhín ó Pátain Marín le Moira Sweeney. Náid fasta le stúr agorthóir Phortráidí na Gaeilge an Dr. Liam McAuley. Níl áras bíharm ach go marthaí scríbhneoirí agus scríbhneoirt na Gaeilge beo a gimne na lúnta a talachart agus táid anhuíocht an obair atá a stúrú ag Liam. Tá táhairt le a gola se chorthaige seo mar tá táhairt a bont le ceiliúrú na daoine a scríbhan agus a chorann an táhar pein a lethar an phobail agus muid ag dreidim a dro síl a bhfuil gné ísisiú bheisiú lárnach an a chamadan an scríbhneoireacht beo tríomhóna eile. Tá me cinse go méid ceiliúrú den scáhanacht agus tá meid súil go mór leis na haim na chaim a héin. Náideanna mas dearmad fasta mar a luú Johanna go méid deis eile agin, ceiliúrú agus plé a dheanú obair an oireachtas agus scríbhneoireacht agus Foilsitheoireachta na Gaeilge ag oireachtas na Gaeilge a mína saona a Gaeilge Fógairt, agus idir an dáling san áras na Gaeilge fasta. Ba bhaithlumm cóthárde has a bhfuil le gach duine a bhfuil dúis nó gradam am runú arthú an ocht, agus is mór an anóir doing go bhfuil an oiread sin ra na comórtais agus na scéimena seo a bhuí den deá obair atá idir leabhar ag gach leibhé. So buinnig í solta san éiche go mar. Gur 100,000 maidir Gina. Nis bach me dyrá agus í brunna nGradam Foilsitheoireachta fiadó. Tá go nGradam Foilsitheoireachta ahantas go úra gon chroíocht agus go thorchaidán na Foilsitheán Gaeilge. An chéad gradam bheits á brunna anach ná Gradam sa Bhuaiteoirí, de hir tá aistrí ó Gaeilge aistrí go Gaeilge ó hanga eile. Is an anár an scoláiritanga agus téirmólaíochta Tomás de Bhuaiteoirí atá an gradam seo anam nithe. Agus ar jaarliste na bliana seo tá na leabhar seo a leanas. Donald Dána, aistrithe ag Marína Cnumara, Foilsithe ag Clóir Chonacht. Bhuachan an Róna, aistrithe ag Marína Mhárta, Foilsithe ag Phortráidí. Cailíl, aistrithe ag Marína Cnumara, Foilsithe ag Barzaz. Asterix agus an Farfasa, aistrithe ag Gabriel Rosenstock agus Foilsithe ag Dalan Éireann. Agus an Conzernach, an Stúart Tríalach, an Congo, aistrithe ag Sean Macatuna, Foilsithe ag Dalan Éireann. Sihir alínta cruthaigecha ar fad. Agus is buirtear Gradam sa Bhuaiteoirí fiadó ná Cailíl, aistrithe ag Marína Cnumara, Foilsithe ag Barzaz. Agus le go bata ag sa teacht chun an áirdan tá taigme chuna gan ó Barzaz. Gur magad bháidín, gur magad ar fad. Is builach mar a dúirt san fila Michael Davis fadó bhfuil cár an aisteóir sa gás seo stuc sa trácht. Agus níl seans mór go méid sí ling Riviera na hócáide ach níl síos sa siomra seo fil áhar. So fúmsa atá dacha leis an gradam. Bhí obair mhór leis an aisteachán seo, tá sé ar géad cheann go rá uairsceilta comhaimsire atá á ailsiú ag Barzaz an tinfranta de roioine fásta atá bunaí agan tíomh fut a fata. Agus tá an darna ceann ar na bacáin agus le fáilse go luath agus é dinteag Marín Thomá. Agus Thomá lei sin, mar ecinn si bhí leabhar eile, bhí aisteachán eile ar an Jarliste ag Marín freisin. Ach bhhailm cóirteachas a dhéanamh leis na heisteoirí ar fad bhí loite leis an gradam agus tá fíorfaoiráchas arm ghlacu leis an gradam as an
obair bhrá ar an máirín ar an eisteachán seo go mí mai. Cóghairt le leis an Bhuaiteoirí Barzaz agus cóghairt freisin le Máirín Cnúmara. Agus an tromhail ar fad le Máirín Cnúmara tí a sí steps slóna. Agus tá sin slita níos go leirte. Dúnamas cóghairt agus le Máirín Cnúmara as an aistriú chun rinne sí ar leabhar áil an Chiléal agus tá óchtarrán an airachtas chun an seic a bhronna ar bháirín. Mahar si bham last minute cá Máirín go seanna ag daoine orm. Bringin meid armad ar throcht bhí le Cliath agus bhí se dechar an tacha go an ar éithrí tá. Is dhéar an seanam gur míle maithaga fríocha le bhórt chuin meid an-taingehas an sihir se aistriú ó rancís go Gaeilge. Dúchlan mór mílteach a bhí an. Ní arna meid é tannaríomh agus báil an buchas ó chuir lech le taig má gan na bainna chum muí anam agus a thug mis na chum. Freisin go sin Adams ringe obair na gapal agus dhéanaan obair na gapal le Barzaz agus le fata mar chiad ní bhaingse an obair ringe me íana agus tá síhir nu agin i tíocht le cumna é an bhí se thugain na ríthe bega agus tá hepa go mána daoine ansásas. Nuair atá tú gceist trú tá tú atógeáil síhir gona cinteile is priviléid móra cad a bheith a bhil a buitsáil más mála nó do leag an hain do chhraic an hain a chur ar scéal gona cinteile. Agus nílas ce fómiam faoi chósaí le tríochta agus faoi chósaí teanga agus faoi chósaí cultúr agus asáling an ag go Barzaz a chur síthar na hórappa síthar beidir nach dhéachmuid I Méarla, well, ní dhéachmuid a Francís beidir an síthar seo mar amach Francís againn agus an sin beidir mé leis doin bhil ag a Méarla le síthar gohana na Francíse nó ein tanga orpachail a dhéamh méaltar gohana ar fáil an Méarla hana hain. So mullam go háir na spéidir Barzaz faoi síthar cuaimseir na hórapach ar arsúla mar dhéithúí Gaeilge. So buchas mór go Barzaz go haig go róisín agus gon chrú ar fad Gemma agus Karen agus cholamhana a chur an síthar se ar fáil agus lib se ar fad faoi nGradam runnar go míle maithaga. Agus dúnmid cóghairt leis an Bhailseoireachta agus leis an Ardmhéara ar ríist. Taid me gona ó Barzaz agus Máirín Cnúmara a rinne an taistriúchan ar an sihir álann sin. Ar aileann go dtí an chéad nGradam eile. Gradam Rex Carlo. Leabhar na bliana gon léthúir óg. Is a gobna Chahaló Sander a scríbhne leabhar golóta faoin bhíoch Rex Carlo atá an Gradam seo anam nithe. Agus an nearlasta go fi dó bhí na leabhar seo a leannas. Fódharm le ána í eabhlú agus maisithe ag Deireadh Míchuúil agus ag Clifford Hayes, Foilsitheoireachta ag Chlóir Chonacht. An slipéir glunne le Ferris McLaughlin agus maisithe ag Paddy Donnelly, Foilsitheoireachta ag Fata. Spluff agus an Spluff Cíne seo mérán out me cinnte go si brand ar an seo. Spluff Splafferty. Agus tá na spéiclaí níte díreach a gceart Splafferty sin bhuiisce. Tá Spluff Splafferty agus an tonra ar an Blanéad Mars le Réo Lális agus maisithe ag Ray McDonald, Foilsitheoireachta ag Mónín. An chéad leabhar eile, Dílan Emily Porter, Heath Shaw, Was Shaw, le Richie Conroy agus maisithe ag Don Conroy, Foilsitheoireachta ag Leabhar Cór. Rita agus an Fahach, le Máire Zef agus maisithe ag Andrew Whitson, Foilsitheoireachta ag an Tnáthid Mhór.
agus salabhógrim an gradam áirí seo seoladh mar góhrón ag Andrew Whitson a bhás a bháthar le dearnaí. Tá cinnte go seoladh muid ar fad ar manachtaí hiige ar an gáilteannas sin. Ach ar éireann go dtí an cé a bhua gradam Rex Carlo fiche dó. An slipper glunne le Ferris McLaughlin agus maisí ag Paddy Donnelly, Fóilsitheoireachta ag Fógairt. Tá beban gnáid ar nó bheith teachtas ach Irénos Ferris McLaughlin Carolum na fadam lá thainnig meil ó bhí muid na nGradam agus in Mickléin fíor dhígusacha goláiste fáric in rin cunrach fadó. Agus Paddy Donnelly is maisiúthir gan scathe bhfuil muid go leis a rins blianta nós tá sé luní sa melig agus tá cáilear hana hain go hiidir náisiúnta mar bhaisiúthir agus tá cáilear go hiidir náisiúnta freisinna mar gona go réaltaí éan umána na Belige. So hála geán bhhaitham a ghlacha leis an nGradam seo is comisiúna bhí an de rá den na scéaltaí clásica seo tá inste I bhfuidim versiíochta agus níl duine níos áir in éireann leis job sin íana ná Ferris McLaughlin sibse bhíonnta freastal ar an éireachtas seans mór go bhfuil aithneagaí agus ólas agaí ar hits mhóra aríist ó thaobh na nóra an go Angelina Jolie tá sí crackáilte mo dhé agus handbag mór míteach mo bhrá agus na hóráin sin ar fad agus nuair a thug sé faoin scéal seo aithint sin bhfuidim scéalaíochta ní a stróil bethe. So tá muid fear bhródúil agus go míle mí maithí. Agus cóhártachas a rís le Ferris as an sihir álann sin le Paddy Doherty as an maisiúcháin agus leis an teach Foilsitheoireachta fata. An gradam dearnach, gradam I thuúlaáin, leabhar na bliana gun léthóir fásta. Gradam atá anamníthe a gcuimhne chunacha I thuúlaáin. Seo an gáirlista. 7 tír, 7 teanga le Diarmaid Johnson, Foilsitheoireachta ag leabhar Brac. Súil an dáil le Deireadh Scully, Foilsitheoireachta ag leabhar Brac. Blán a dulach, díalam altach, Cura in agar ag Réaltánaí Leanán, Ón Mhuaiteoirí agus Mícheál O'Donnell, Foilsitheoireachta ag Éabhlóid. Árasán, le Ógaí Ó Céalachar, Foilsitheoireachta ag Clóir Chonacht. Flóra na Saolaíochta le Brídní Mórán, Foilsitheoireachta ag Foilsitheán Ábhar Spiridálta. Pobal na Gaeilge, Deireadh, Institútaí, Stádas agus Cuacht, le Pádraig Brendan O'Lain, Foilsitheoireachta ag Cló na Gael. Agus tá gradam I thuúlaáin fiche dó á runna air. Blán a dulach, díalam altach, Níos a ghlacha leis an nGradam tá ón McGillivray ó Éabhlóid agus duine go na hagarthirí Réaltánaí Leanán, céad fáilsú agus cóhártachas libh. Gur míle maigah. Ní rosa an grúb couple of focail a rá, so ní mé mar couple of focail. Míle buíochas le fear Éabhlóid ar náid ón McGillivray and says a Foilsitheoireachta agus comáide sin co-agarthóir agus na Mícheál O'Donnell agus gur míle maigah na Scríbhneoirí ar fad go raibh sé de bhisne agah na scéalta a chur thugainn comáid tá coppla daoine seo sa seamra tá Átha McLaughlin anyway, fiach Scríbhneoirí a raibh sé de chríomhór waithachóra chuirmuid scéal thugad Réaltán
agus just bhfuil ará gur mí maigh. Gur mí maigh, well haar ceann éhhaide bhilm sa gur mí maigh a bheilemh as an dúis. Agus teiste mar é seo dá na daoine na bhí gobar ar a leor agus spesialte an dearthar chuhhain na scoí ar an dearú sin leis ar dearú sin go chuir se cuma ínta ar a leor a hé a míhall dómar an agadthar fásta. Agus is teiste mar an na Scríbhneoirí le go bhí páirteán hís áirt Scríbhneoir mar a dúirt réaltainn agus a fásta teismar ar bhéaltainn a chuí agus a fuair na Scríbhneoirí sin le heile chuine le heile agus bhí op ar mhóran le chuirt le heile agus chuiste an leor agus scúisí agus fásta a lena so lírí a scríb réhre dan leor so da anna bhí copar ar a leor an si job ínta deas agus ínta buíon bhí mai. Chomhairteachas le éhlóid agus leis na hagarthirí réitúí lán ó me go bhíide agus míhall ó Donal. Tá muid fear ródúil as na sihir ar fad a bhí iste ar nGradam ar fad an léana sihir snasta alínta a bhí deartha le stúim agus le snas agus a chuir fún léthireachta ar chuilehine ecin siad. So gnáirí liv, gnáirí leis an déalachan agus gnáirí leis na leabhar eile tá le fáilsiú agaí in sa mbliain amach rún. Chomhairteachas libh ar fad. Tá muid go le rá inis go dtí an darachuid go mí nacht agus iarmarí inis fáilteach an ardán an chuir réibh agarthir na Phortráidí na Scríbhneoirí Gaeilge an Dr. Liam Gaeilge. Gur bí mar bhhain agus tá sé thcían an slúir seo éisciúte nacht camerará. Tá rud a cinnta be léige in éisi Deireadh go cinnte bhfuil mu trééis taxláin agus siad go mór an túidir misnigé sin gan trácht ar na héchtaí atá le ceadúirde a nacht agus trééis líam ar nua an méad atá buinteach ag Scríbhneoirí agus Fóilsitheoirí dúr roing. A raidling go dtí Phortráidí na Scríbhneoirí Gaeilge agus mar atá ráite ó healaíonta sin ag Regíní cholatáin níos luige. Is chans go ilchéim nach ilbhlíon túil é Phortráidí na Scríbhneoirí Gaeilge. Chorú an chéadchéim chun tosaigh riint blianta bhain le leabharáling agus an siomh mar a bhí sé an tús. Agus rinne muid cuéamhnú dar ríir ag an am sin ar obair cheanródaíoch Mháirí Bhaicín. Tá mairde 9 mbliana caiilte an tachtan seo. Agus cuioine muid go móraí agus gachrad a bhronsaí oringe tríd túsachar leis an sihir seo i ggófort le Deireadh agus forras na Gaeilge, agus is mór going gur féidirlingé sin ahand ag an tús. An jobbatá arsúla going in imach lim líon tó hin, ná omláinú, más féidir riamh omláinú a dhéanamh ar chartlan atá ag fás go fóileach ó Harla bhfuil an irid sin Scríbhneoirí bisúla. A tacht in inve agus a chorábhar fáil agus íireacht arsúla going an spotholas a chur orthú tríd Phortráidí alíonta agus ábhar táinisteach a chur an siomh in aithne bliana. So, an chéad jabbatá going, bhí lista Fógairt lista nura go fíorúil, agus an chéad jabbatá going ná túrisciú chuip. Sais túris go bhúirt fao chunas mar a Deireadh leis na Scríbhneoirí agus leis na Scríbhneoirí bhí going ar an lista sin tríd na Phortráidí a heispót. Agus an rud a dhéanamh mé leis ná léthe mé amach an lista, dómh siúd a bhí ar lista fiche dó, Taispáin for an Phortráidí, agus sílam go méid bronna i gceist, beag fráma agus an crot a bhuirim fráma na túirt do chuid is na Scríbhneoirí. Ní féidir gach Scríbhneoirí bheith an láir enough ach sílam bhfuil chuide chu in ar measc agus is mór a bhíon an méid sin. Tá go bra, Louise, bhfuil muid táid an áir. Tá mar sin an chéad Scríbhneoirí a bhí ar lista fiche dó ná an file cléisní gála chóir. An sin a raigling go héilis ní anlúin, uaircéalaí agus bahasnéisí,
agus go bhistm tá ursla an Seoladh, agus iarmar ursla hachtan áirde agus díon forbronn ursla ar ceann na máthairs leis an Phortráidí fé. Ursla. Sin bhfuil Maureen agus Regina leis an runna dhéanamh go bhistm go beidir go dul amór. Ítha. Version there. She's a Russian. We're going in and Sin a rud, bhfuil bhas agus tréis líomh in méid le héilis tá sí sa Bhroiséal tá cuaram úrairthaí a gahar áit go idir sin de lecht na Gaeilge leis a corfuáil sin. Ní dóilm gur gá dar ire éon ontráilú éon rud a rá faoi chéad den eile bhí sin seoding second win. Óin mac le bhríide, dramador, gearcéalaí, scríbhneoirí léasó agus fáilte ó crothanga. Or bhfuil an áirde tá mu den an Phortráidí runna ort agus a ríist is mór a bhain gur tharla go raibh níos múna rud a bháil le chéadú an gota nach bhfuil. Agus seans má go dún si faoi dearad an commórtas a tharbán idir Bertsman fannéil ratha a gcuige Seoladh Maine agus Scríbhneoirí an tuile faoi sin a gcead second. Tá go rá, a raidhlí go dtí an ceathrú duine ar liste 52, níl si an seo láthar na bhuaire ach ní mórdúí mar sin hain an tanam Isabel ní rian a lua ar nua uairscéalaí criticeoir agus scríbhneoireachta dúil tá gobar i gláiste honscoile Corcaigh. Agus gámhaid ar muchas na Isabel agus tréis líomhaid. An cúigú duine atá ar an liste atá an Seoladh ná an taistearthóir, starí agus scríbhneoireachta dúil Mícheál Ó Cearúig a bhíl. Sé as 8 ná a scríbhneoir den éasóg agus scríbhneoir scripte bhuireann ní chiamháin a bhuireann. An seachtú duine níl sé ar fáil léadach sé ar bhar fáil nach agus ar bhealachas éis tá cinál thar blianta le cúpla bliana nuas Deireadh léon daoine áirithe beidir a raibh sé ar bhealach de cheart a bheith san chéad mhór chrúsach sin a chur máire chun tosaigh thart ar 10 bliana bhaine mar sin agus an seachtú duine sa lista ná an file agus an starí Monsignor Raymond Ó Murray. Níomháin go leor dás ar an bhfuil Monsignor Murray a measc an lista seo a bhfuil a buchas faoi le ghabháil le Charlie Dillon a bhí ionta cuideach ó thaobh na fórne de chun sleachta chur a ranna chuid rudaí a bhfuil sin sa tá bud fíorbuíoch de Charlie na thaobh sin. Agus ar Deireadh ach díreach go dárlaíonn sé tá de dul le lista na nGradam na chaon seo ní bhfuil é ní eile gceist ar Deireadh an starí agus an díal mór Seán de Fréile agus go bhfioslam tá duine de Gaeilge Ceáin an Seán Éon lista mar seo
ní le géist ar ire ach toscarí nó onadathe a measc na scríbhneoirí go léir faoi chapital tá ásar go léir sin na scríbhneoirí atá an seanachta tá sa bhn achar hana agus mar chéile nuair a bheits an liste na Fógairt a gceann tá mid bhíd liste 553 tá muid thar a bheith buíoch gus na scríbhneoirí. Bhí sé annachasta le 3 liste nuas agus aimsear COVID thar timplairí an cuairm seo chorcan cín agus bhí muid dar ire bhí muid cósáasta sin go Airlín an grúpa seo a bhuairt chun críocha. Tá muid buíoch comá céanna dus na Greengrafadóirí. A tá mar a dúirt Regina a leanúnt Ardmhéara Bhuaiteoirí agus de luig gan áras de luig Regina an Ardmhéara chuoimhí ó Pátáin Seán O'Malley Máir Sweeney atá takeísteach go nua bliana Lorna Bhaileáin agus go deimhin Rónan ó Dochertaigh. Ba bhhail an freisin ahananta speisial de úirte nacht do dhuine atá tríéis airgheasan Daniel sin in Líana. Dina áling dina úsa le chuidig lín le 6 de bblianta agus níl sé ar a chumas eiciisiú de bheith páirteach faoi láthair sin maríonn seoí. Agus tá mé omláin cínte go mbeadh sé bheith takeú leom ar menachtaí a chur chuig maríonn, chuig Jim, Alva agus an Teilech agus tá dúchláin mhór rihóirín faoi láthair agus tá muidir chuoine bharthaí go leanúnach chuir sí comín mhór ar an tionscnamh seo na rí blianta agus tuigeann na scríbhneoirí a bhí ag obair léithe méid agus bhaile an méid sin ará nacht. Tá go bra. Now, soling in muid an liste ógurt agus tá cinnte goid ar bís an chéad liste a bhearú, ba bhhail an cúpla rud díreach éascú. Bhhail an chur a thuairt a chuoimhí ó Pátáin atá an seo, díreach cúpla focail beidir a thuairt maidid leis an taithí a bhí ag siúd am líana mar Greengrafadóirt ag obair leis na scríbhneoirí éagsúla a bhí faoin na chuairdam agus a chuoimhín tá muid thar a bheith buíochtaíoch bhfuil Fóilsitheoireachta an nacht agus tugam an tardan bit is a chuoimhín gur magad. Agus a luachtar nóirtain agus a chair recording. Nuair chiad iarrí iar bharmsa bhar mar Greengrafadóir is céim na Phortráidí bhíontas orm gur tugadh chun dúsa mar níl eilehhaint de hartar bhí agam sa mar Greengrafadóir ach gur mailam a bheith tugadh Greengraf. Agus an sin bíon dúir orm nar heigh neasta agam agus tá siaman sin ag léamh a cuairt nuachtain éirisí a an seart a cuairt a Phortráidí. Agus chuann síontas orm na ruidir tá daoine ag sásta dhéanamh fáin na Greengrafadóir. Cead a bháin de íorfáiletar sasna agus bhí sin an sin nuachta dú an deir seata má bhain nuach nó né. Michael Heseltine. Agus é chuas ard an sin chrán seo ag arcas nuas. Leis tá Heseltine a bhliain den deich agus ceir a scór. Ach, cyn mór grúig a finnar agus feirte Tarzan ar nar a bhí sé gríomhhaint an folitiacht. So better go cíalainte le sin. Bhí cead eile duine den na Galafrí sin pop cheoltóirí. Ina hí ar charig go mhuiil lochan. Ach an snaithe éadaí ar. Ábhfuil an dealabh den was ag den bhaidín mhara a Copenhagen. Níor dhéimid teacs agus níor dhéardú go dé mar chur an nachtar leis sin Phortráidí. An tríú ceann ban óg is sin an féideile agus acur sin a seaasúil ar sruúin agus gúna fadarí agus an rud a ríchliom ar lé íon an gúna ná idir. Now, bhí le tam an fasta bhí mé garcur na rudí an Teilech agus chuideach go sin gláitir fad mar Greengraf. A cybli gur trúr Valley ag Charles Fian agus seantanis ghfuil teilg gur curú lei sin. Na hudar a bhí agam sa chéadú bhí agam na Cliath na Gaeilge agus hanig go leat go dtíon teas agam sa leis an sesin dhéanamh. Mar gur áir sé dúsa go bhil agam an teach, tá agam an áitis fear sális, tá agam an áitis fear cúra, heag len stop a bhóg hart ar chead, near chead a gine
Gary agam, agus cran mór, Deireadh sa Gaeilge, a chepar na bhaisne, sa Deireadh, agus níor thurma ceist a bíorí, níor Ardmhéara, sin orí Ardmhéara go suas. Go bh burtha fat cuairtí arachais, smuinte Mé sé clúdaí fan arachas tí agam sú, nó arachas ag leor cór, is náir go bhfuil. Ach gleich me cuppa ceann daoine sí, go sábharta faoin chrán. Maidir le ón, bhí lé agan ar dus, Cliath to bar, agus bedise le Greengraff a hógal, agus win godóir. I híana bhá, leis tá ón ina chónaí ar an charric I godóir. Agus chuirse sin pictar an galafrígad nuidir. Duine eildánach mar ón, aisteúr, scríbhneoirí, ceoltóir, siaráid, tógalí. Bit go daith an smuoinú leis ag sort lipid faoin seo. Ón me gael y bríide, yn charrig gydór. Yn wi ho dini yn rhaid nels agam. Ach sy'n Deireadh, sgwynti mai bín te dynion te gylior hir yn sy'n anamani agus a rís hepar ma visna. A hi se hwys habla pictic. Bhí me sin aine bheith críochnaí ag an am sin leis an bhirt a ar chuin si éisceachta bhfuile hir war an coppa ceadal a dhéanamh. Leis na raine go mar bhuireann na álas a bhí ar an trámhór ach raibh se gaithé go le 1,000 más Deireadh. Ach ón aine bhí mar cinnte gur raibh se Phortráidí agus muinte me bheith deas beidir í lapta. Ach mar hála an ardéisceart na gréine bhí an gríon ro láidir agus bhí was dáta aici. Babí ág facas a bhála aici duine eile le tógar an creise aici níor bham lapa duine. An man sínar réman an morí bhfuil me leis in ure as fada sin ó han a chola me omra agus clú agus cailir an tin tuaisgurt. Duine den baclabeg sagart sin a hasan fád le pobl a bhí fú dhéagar, léach ar cróga. Agus seán pótar go fiúr ná smó a chur imní or le beidir ruglarum. An mé bhain Phortráidí sugam sa an churtha leis sin ar. Thóg méid an teathaid in Ardmhéara. Léon seaafran an maidir ag tabla na cisteanna. Agus nuair a bhí sé críochnaí bhainte de an ribin agus an talm. Agus dark sé ar a dhearafar. Leis de seanán a bhí na seanahí, sin an goch a fuair an freigar. Meis níor a gothar bíonna, ach le casa beag a thuir sin an tarc a fuair an freigar. Díor a non leis an dhearafar, agus bhog sin bóna hart agus déir sé iad a grand. Agus smuinti me se ar Seoladh agus ichir ar Baile, ach bhí an níhall Obstad agus an templamatar fáite ag réaman agus bhí sé sásta. Bhí me tuas a leorla na dhéach aitaróise aitarólas a ghéar agus aitaróise ar a chuignas darlam. Is ionta an difar a hagan ar na Greengraff de réir mar a chosíonn an chaint agus an chóra agus go mbeadh daoine de réir a cheala ar a suaignas. In an difar int an grúis, int na Seoladh, agus níor a crán na carric na dréimar na rud a bígeist. Bhailim má bhuias a gáil leis an ceathair as a go whibre agus as an iad a bhí acu, agus bhailim má bhuias a gáil le leor cór a thearm bhí páirte. Tásúla go mbeadh sásta leis na Phortráidí gur mbeadh. Héine chríomhín agus an fubín atá chutha a gosa oríige leis an obaráling atá chutha gríocha bliana agus gealamdíomh tá tionsco a bheile ann
gus na Phortráidí an Leachtar agus nGradam in aigen duine tá sé docréite an dua a chorm na Scríbhneoirí ortha hénig watha na sleachta chuir an obair seo agus táid mar dún go mór faoi chumí na buh. Ceantas ruí tá go háling faoi mana go gurmuid an méid seo in bhór láthair ná ar nó an Phortráid, sin an cúis bhfuil an obair seo fad sa spónithe. Ach i gnan chéine tá muid in an ólas agus ábhar táinisteach a chur ar fáil trí bhean an taobh glóite atá deardaigh rón an deartaí. Agus ceantas ruí dhéanamid agus de Luigh Regina an focail Cartlan, de Luigh an cináil aibre sin a bhfuine le arcíh agus Cartlan ar bhela agus beochartlan gan ólas atá gceist le siomh na Phortráidí. Ach tá cóid fuaime leis an sihir atá ráníthe ag an scríbhneoirí agus sleachta sihir nó ar an siomh. Ach tá cóid fuaime dul le beag na gachail le ceann das na honsrála chu sin, agus cloistear rá an scríbhneoirí a nuas ar nóir ar rair gáling atá an siomh teach an Phortráid hain. Agus tá sílam sampla bháin bliana ránaí a ghain, agus ríist beidir goid sé fellan gur hána go rána bud seach an sampla de óin mo ciile bríide, agus tá sé léamh ón sihir atá ránaí ar an siomh. So go bhistam bhfuil a lehead ar fáil doing tá. Den baile mórig broidirní mar jaraba go mó acéidearí. Sís hrú Lafayette agus méitri híní. Miscil, drogaí, scirahain, strípacha, mangarí, iad a leige muide genú gríthe, blaise man virves an éir. Genad an chahar angaí agus as misir moher an a vir, is mé baine na halse. Is maile man chahar na híchid de teo seo, mín an téir trom la dúl, fríd geardú nóir agus é len sumarí, Anjuli agus Tíbertí. Ní bhús go cén pól ar íris a dás le bhil a bhacaí ar trásan na cearra ar chrénathe san níe. Tá fiúr ar an níe, a níon cinál fiúr a bhuamsa. Ní na bí go Châtelet, thar na díthe tafarne leis na gandail agus na boholaí buin ag pógu agus ag galamasiart, na banrine, muirlaí wadacha mar ghaun na saorí. Na hatí geala agus na fallacáine chur gohuarú héin go críomh lásra. Séidim pógla, scomla, siúlam háart thárstú. De réir mar a sciran an chahar háart sa tréin, tá an marlan anam. Túr cheapanna, sáil sé geala caiblaí leictrachas, spoicinna a gla sé brabú a níos thárhain na spéie, iad léitis deanna chéile. Carna, trocalí, crua agus concrete. Dénacht, loman na chuid fuaie, le ball na hebre agus an ális, an chahar velis ag sleanú uam, go súitir an tréin síos isteach dolan dú an inachar na ceachra. Agus tá na honsrálacha ar fad beo ar nua an lá se raig agus a ríist iarmormh agus déise go brenn na Phortráidí bíigi a Portseáil Street an ábhar táinisteach a héin leis na Phortráid tá sé glóite. Inis dúireach just sort of gríomad leis an liste ó tharna ar leabhar cuimhín agus gur thug sé an iiritin de chuir síos ar athaobh siúd an ghnó a bhí os a chuir bliana le cethir ar nó den nachtar. Bhaile an taobh eile a lua, agus bhaile méire ar bhórdan ní chiamháin tacht agus písa beo go ráiling faoi na taithí siúd agus í faoi Phortráidíocht ar an taobh eile. A bhórdan. Gur míle mágah. Bhaile mé bhaich sa bháil le chuoín a bhí anna ainachlum, hís scriste, níor chulan na héadam, hís caite le chéile agus bhí se chun féinach agus deas agus cruise ar mohuain is mé. Ach, bhrálam leirt fí na Phortráidí go generalta inmh, mar is dólam héin tá sé chótáchtach mar scríbhneoir go bhfuil an glún eile ábhar a féchan siúr na Phortráidí seo agus bhfuil mealtóireacha.
Agus bhhailm rud ag na léimhdíobh a scríb mé de bharcas macníil a ggur mascar ón air eiste beag radio ó scríb mé ní me chun an eistar fad a léomh nóí bortha. Tá me chun giota beag a léomh machtíhanis ach is dóm gur fiúil Fógairt don tunnachar a bheith ag an scéim úntach seo Scríbhneoirí an Theachaí agus an chiad bliain eile. Go bheice siad gofuil Scríbhneoirí Gaeilge ag dul neart gnart agus gofuil átar an idirlín gur féidir éisteach leis an obair féchanú na daine sa agus rá be me sin mar scríbhneoir mar sin leige agus tá tácht lei sin. Aníhe sin bhís sínta sa leaba. I gur smaoine ar scéal ach bhí aglar an bréige insint sa scéal. Agus mar sin ní hiocach éon rud chum, níor heasta go mo bheith mo bhréigeadóir. Bhí cuairteoirí híos daire agus ceol agus caint le cleistáil. Bhí gohram, mar bhís ciúan swimse chun scéal a chuma. Chuir is gléach síos daire ar an tanna telefón a bhí ceangata leis mala sa seomra. Dragar mar bháthir. Éist livadúirt, tám sé gur smaoine ar scéal den scoil móra chús an tá. Níl bhí an aspa scéaltar sa riamhadúirt sí, tar síos agus aber árántas na cuairteoirí. Beidir spagad sé sin scéalant. Síos dairlam agus suaslam ar bhord na clisteanna, chun má feartapíos dhéanamh. Je ne regrette rien le Edith Piaf a chana in na fijami. Tar éis dom chana chuir má bháthir fear a bhí sigte sa chuine nachnadom. In job atá gutsa ar sa mis leis. Fille atá anam. Intíim sé scéalta ar sé. Mis leis ar sa mise. Ach, ní intíim scéalta mór nó bréige níos mó mar dúirt an muinteoirlam nach mána daoine scéalta mór agus ní bréagdóir mé. Is trú as an ar sé, is bhrálam sa scéalta móra. Bhú tú cinnte na fel ceanna gud. Ní hastíon mó a bheith gin sin bréige, ní bréagadóir mé dúirt mé. Bhfuil is gud, a dar sé. Bréagadóirí bána is se chuid den scéalthe is fearr ar dal. Sa deire chumar mar scéal beag ná na gran chéile agus rithas suas dair chun é scríb me leabbeag, it is mo chuile gan dat san sé scríte síos go. Ach, agus ní chuideach aon duine ar scoil an bhd an íosan, gur scríb me scéal le fila profisiúnta í rih ré. Ná bí gin sin scéalta móra a bhfuir ní chiháin a dúirt siad. Blianta níos sin, nuair bhuaigh fila airnach an dúis Nobel, chunach aig an ile ón í út ar an telefís. A bhain, nár tháinig an fearsang go dtíor digí a bhain fadó a Ardmhéara. Tháinig, ar sí. Chuma mar na scéal a chéile dúirt sí, dúirt mé. Níor chreid sí, agus níor chreid an daoine fós mé, nuair instím an scéal sin dóibh, achas cuma lom. Ceapan siad go bhfuil am gin sin scéalta móra, agus beidir go bhfuil. Tá ceartacha, sin ceantas na scéaltas mód am a héal, agus tá fuormhaoch den scéalaí mór spreag mé, séamas híní. Agus bhí a gom, lá éigen, go nach sim ag fáilteoir éigen san scéalta mór sin a haig. agus an bheocht siad a bhuiin leis an focail scríofa chur an ar láthir. Ok, tá lista le Fógairt de fé trí. So na dhéanamidé sin agus tá mis fan imacht an stáitiúis na mar bheits an lista ráid just bhhailm thar ceann thugra Phortráidí de Scríbhneoirí Gaeilge, buíochas a gáháil le Máirín agus Louise agus muintear neireachtais as an irid sin chóir agus cumhaí na choiring trí an ócáid seo Reinsling. Regina as na fochail Húri sciúile wach na bhach ag an tús faoin dá imacht agus an tionachar de taid na himachtaí ar chéile. Bord siúr a cór bedefan, cahal góin agus na buile ar an bord. Bhhailm aantas fuile a thuirt dar Bhuaiteoirí agus is Bhuaiteoirí críúla dar ire iad in san tionscanmh seo léin agus is í siúdhharras na Gaeilge agus go speisialta bhhailm Anna David agus mar a bhí ráitú chéanamh Brendan McCraha lua mar tá si tréis nirtin de haíocht a chur fáil. Ní díireach an isis, ní díireach le blian anús ach dar ire ónúir go hostamuidir ar chéime dó den tionscanmh. Agus ar déir le bhhail an buíochas fuile a chuirniúil le Claire Coughlin, Jennifer Garrison agus Ellie Shaw atá áitéigen sin, agus is í túd in imimecht na bliana atá tréis crotéige de chur ar cuiintas na rudí atá á Blé agus á rachtá agus á gur negraigh don godó seo agus ganiad cinnte ní bheith an tionscanmh seo cóbisisiú in éair. So míle buíochas léamh go háire.
So tá mid fósa teachta scríbhneoirí, tá 8 round an bhliain 2023 agus I siad. Brendan de Lap an Tír Seoirs, Brendan I Húlaháin, Díal Amóir Scéalaí agus Scríbhneoir Scripte, Deireadh Pío Coníle, Gearscéalaí, Marie Welton, Uarscéalaí, Scríbhneoir don Éasóg agus Scríbhneoir Acadúil. Olaf le nua Gaeilge sa choláiste olscoile blá Cliath agus Scríbhneoir Acadúil, Méadhín ní Úrdal. Ír léachtar sínseireach a goláis na hoscoile Corcaigh agus Scríbhneoir Acadúil Níl Bottomar. Fila agus Agurthóir, Rody Gorman, agus Saibh Devon, Scríbhneoir don Éasóg. Gur míle maith. Liam bhí sin Harvard spéisiúil fad agus a géisteach le chuigh ná patín sin tá fúnar an hain an Bhuaiteoirí grafadóireachta leis. Ceapan go dom te sír sí iontacha go bhfuile agus béidir bena thugad héanú ag Seán O'Mahony an seo a lorug ceachtaí le cúna dé. Luail rinne Rá Liam an sin buchas le rion Stíine agus is gahams an bud ceanna céine ana buchas dar nó le Liam as an ócáid álinn sin a chur an ár láthir. Tá buchas freisin le gaá le bíine le Anna Davis ó Áras na Gaeilge, le Brendan Macra ó Áras na Gaeilge, le Claire Cochran ó Cór agus lua Liam, Ellie agus Jennifer an sin freisin gur míle agah se as war goods cóaibbrú ar fad le cúpla mí an nuas, gur tá bulabas mór tilsa a Tá drám eile nach leistear mór an fuúb gúil buchas le gaá sin iad an panel moltóireachta a cha anchuid ama agus anchuid dua leis an broséis moltóireachta. A léamh na leabhar ag na Staidir agus agus a cútú, agus dar nóid bhí an ragaireacht uafásach trom sin orb, ceanháin leabharháin a ránú as chola chategóid, so má bhíle buchas leis an baile moltóirí a bhí ein imléana. Freisin buchas le chrán tacha san aireachtas an príomh efiigech eibreúcháin Louise ní Ghádéid, ar go lecaí a ddíbreisicha, Flahúla, Imar Nic Lowry atá an ar measc an seo, agus Helen de Borca a thosaling iné ar thocrúcháin ebre ó Ollscoil Bhánúd. Tá muid Tharbh riimideach tusa eiceáil Helen agus tásúlam go méid tú léinn, tásúlam go méid tú tainniuh as an obair an deas sóisialta éasca atá machrúm. In san bhí rib na féile. Tá maclainn eile nachfuil linn ó le túí ach an dúir sin anna bheile ag an ócáid seo nacht, bud bhhailm chuirniuúil diise freisin go mbeidh neart sosa idir seo agus an léile agus go mbeidh an anna costa chuir suas. Níl an tá duine bháin eile nachfuil linn an seo nacht ar ggólachaí eile Séamus MacDonagha tá ó scóir an riomhile agus é go bhú chlár na féile. Mar a lua stufan níos túisce, cheire seachtaí ónaithe nacht be mus bhí lán le go láne, agus tásúlam go mbeidh sibse ar fad in ár gúlóidir agus go mbeidh sib tainniuh as an déile. Inis beidh an seáil de sóisialta a chatha a gúlóidir chéile agus Green Bia agus Logum D a bheith ein go ceann tamalaín. Gur míle maithí as bhfuil gúlóidir